CCTV footage social media o viral angmani yakolo lokorokni bwkhano golairewi kirima habrewi rwkha. Tabuk sukjora o video no je full video nainai oborok jotono kirima habwi gabrok laijak. Video o norok live nugui mannai bolongni tendua phaiwi live shikar khlaimani. Video o nugui mankha khoroksa borok kwchak colour ni kombol chumjak khlaiwi ar jagao rokojak nugui mankha tei ar jagao kebo kwrwi joto siring sorok wngjak tei arono truck ganao teisa norokni nojor kaham khlaiwi khel khlai naisikdi ar jagao nugui mankha. Ar jagao o tendua trwk trwk khlaiwi phaiwi o chair ukulogo huijagwi tongkha. Jorao tenduani bokhrogo kunu ya kunu mwsa chwkle choliwi tongo tei o tendua jorao shikarini bahai yakheba borokni bahai manwi amtwi khlaiwi bo huijagwi phaiwi tongo. Chair ni ukulokni ongkhorwi trwk trwk khlaiwi o borokni ganao phaiwi tongkha phiaba o borok hinkhe jorao kunu mwsa no sawi manya bini jaan afuru thangnani nai tongma. Tendua phaiwi ar jagao tamo drum rok bo tongo. Dustbin ni ganao ar jagao motom suwi tongmani phiaba ar jagao nugui mankha o kuphur khlaiwi tongwi tongmani obo wngkha swisi hinkhe swi bo jorao saimanthangma bai chirikha phiaba amsuksa jorao lerwi thangkha tendua bo bini bua jabra bai o swi no warwi shikari khlaiwi twlangwi thangkha. Swi jorao bini jaan no banchirwnani bagwi chirigo phiaba amsuk jorao onek somoi no lerwi thangmani bagwi o tendua bono bini bua jabra bai warwi shikar khlaiwi twlangwi thangkha. Amsuksa jorao no o ganao thuwoi tongnai borok bo sijakha. Jorao bo kunu phano uansugui manliya bini gana gini tamo wngkha eba tamo wngya. Philik sanungma bai kunu phano sislabliya bo jorao bo kunu phano nogrukliya. Mokol phiyogma logino o tendua bo swi no warwi hakchalo twlangwi thangkha hinkhe bo jorao bwchawi achukgwi mobile rok no naiwi tongkha. Bini ganao tamo wngwi tong oborok kunu phano sawi manliya. O swi kwrwi hinkhe jorao bini jaan thangwi pano mankha mu.